To pini puthot neli Jiten Phangcho Jyoti Presents a-channel kelang atum an aphan birta kepiponji ke lapu-anlo. Pini nelitum ladak 26 Duarbagori angkang along Dipluso ladak Phangcho rong, neli punu ke rong asar abarim lo. Lasi alangli rong asar keklem kedam, kopi kopuson ma mo angton pen arjulongpo. Lasi nelitum apunu sarphu Phangcho lake rong asar barim lo, abarim lo. Lasi alangli laso pirthe pen damtanglo. Lasi laso aphuthak angton nanglitum aphan nangpaklangponpo dei. Non dambomlo jo. Pu halo kedam ho. La non. Jo lapulo tovar jo. Inglong arong. Jo. Lasi abangphutin tame monit akai ke krilo sarlo pulote laso pirthe along abangke arnisi la arnisi ke monit ke lake damvekpo. Lason thaksi non nelitum apunu rong asar barim lo. Alangli tame laso pirthe pen damtanglo. Pi apotlo ma ilitum along pen che-ottanglo. Lasi alangli chomrong me akarjong kele pameji aphan nanglitum alangliphan tame ahirjume hangpitha. Alangli tame ha akarjong chomrong me kedodun along pameji aphan. Lasi non lepo jo. Lasi ajat abirta, ajat alam tame la neli channel kelang atum an, ajat abirta tame kethek ponlongji aphansi neli labangso achatai vanlo. Alangli sopo banghini do. Neli punu rong asar barim ke dak henlo ahem jo. Ekdom inglong arong jo. Kelelo. Dak henlo. Dak henlo jo. Ne, non si hem kim ta tangtelang jo. Nalo. Dak henlo. Jo non. Lake rong. Itum arong president lo. Non abang nalo kedam. Mate Charhepi ke an nampo non ke. An namji adim ke ha Tokbi rong tahu. Langkangram. Langkangram. Non nanglitum kedampo dei. Kedampo. Ai, ko-an apor pensi la neli punu rong asar barim ke kachevoilo? Kachevoi ke tove 2:30 baji apor alongsi chevoilo. No, pen pini padokokji ma? Pini ke padokokji pulo. So non nanglitum kebarpo pulo? Oh, kebarpo. Tove ta chetong pelo jo. Alang rong asar barim apotsi alangli labangso arong Dipluso dak Basa Phangcho alangli chevoijui pen ke neli punu si kedengdunlo. Pen non rong asar barim alangli henlo, lake neli pinu lo. Pinu. Rong asar. Lahenlo jo. La non neli punu rong asar barim achor lo. Neli pinu lo lake. Laso pirthe pen keche-o ke ko-an apor lo pinu? Nangli nangphan nang-o kang abang ke? Tove 2:30 baji apor. Keso pen ma mate kesar binong lo ma? Kesar ta kesar lo, keso ta keso lo ke ha, bimar ke metu pen ya, bimar ba lo, lo la dulu keso lo ke. Bimar na kata ura ko dulu. Aphrang ke kepasi, kepasi pen chilak. Chilak pen ke amoi keso, amoi keso pen aning keso, aning keso pen nangkapok atha. Larvoi, larvoi aja. Apok atha pen si kedam. Biji selen ta enlo ma? Enlo, biji selen en ta thek ke jalo. Alikha lo. Thang aron ta, chini dap ta. Chini dap ta ison lo ta, thek ke jalo. Pen nangtum la neli punu pen chopathevek aso ke bang ko-an lo, nanglitum sopinso bang ko-an, so-arloso bang ko-an lo? Sopinso banghini, so-arlo bangphli. Achor do saise lo ma? Achor do saise lo. So-arlo kebi do pen achor kami. So-arloso kebi aksi abang ke achor avela. Avela. Ante la pini abang ke rong padokokji lapu ma? Pini rong padokok. dokok ri sika abang si hem thomji. Abang ke tuge, kechevoi, kechevoi, ta pini arnisi rong padokok. La nanglitum pini la nanglitum aron barim pen aron atang ta ajutang ta klemponji lapu ma? Klemponji. Nang ako ke aron ban lang ko. Aron ban klemponji. Lapen nanglitum la don rap anta cheparju non? Parju bomlo, ta toi bomlo bang. Ke pun pen han ke dolo, ke ja bang toi dolo. Rap, berok thak anta. Por ke long tang atum an, ni tang tang kan atum tong an. Chok la. Lang ni pila le, mo ta long ta, no. Ladak asopo akleng lo. Lapen lake neli punu asopo akibi lo. Halatum an ke achor do-et lo. Lo lasi sopinso banghini. Lapen lahai ke la, oh, la kibi si abang lo achor avelo. Lo, lapen la ta kalang lo. La ta. Alang punu asopi lo. Lapen pu ke amunpi lo. Alang amunpi lo. La ne punu dak rong alang kesolai ningkan ko-an arta si ladak rong chukim lo? Ningkan rong sar chuk aphrang ne pusi chu mati. Aphrang ne pulo ne pu abang Christian di masi non abang ne punu masi ko chesenai thelo ne pu abang. Ke ningkan 25 ni dolo. Dak rong kechukim kesolai hedi. Ani dolo. Ningkan 25 ni dolo. Ningkan 25. Non tongsekot kepachini abang lahelo je pini ladak neli punu dak aphrang ke basa, neli punu basa si rong labangso arong ke japonlo lapen adunthu neli punu amahang avedet pen non ako pini neli kithi abang neli punu sarphu alangli si ako rong dengpon thulo, sulipon thulo, si laso rong alangli kejapon ke ningkan 25 an pusi pachini lapen non abang ke lang ke rong asar barim lo. Si non abang alang labangso pirthe pen avitanglo, si don rap kado atum aphan tame labangso chatai pen pachinilo. Penap pini ke rong padokokji lapen penap apor abang ke alangphan karhipo. Si penap abang ke abangphutin don rap tame nanglitum aphan pachinilo, nanglitum kadokave ta nangchetongdun pet tha. Lo. Nalo neli punu lo, alang ningkan 25 an alang laso rong aphan japonlo. Ladak alangli rong ke isi town ason lo, alang dak rong asuli ningkan 25 dak aron kaprek kaprek do, aron kaprek kaprek aphan ta alangli ke japon pame, lapen alangli thang kachebohong kachingchek ta ave, ingsamjin pen dhorom aphan thangta alangli kabahak keplak pon ave, kanghon isipet. Si alangli ningkan 25 choksi labangso arong la-an alang jalo, lasi non abang ke alang alekha lo, bate la-an si arnam angtok chot tahai po, ba alang isi akeso cholonglok pa jongsi alangli thilot lo. Lasi non labangso pirthe pen alangliphan neli bangso achatai pen kepachini ke laphan lo, lasi don rap kadokave tame alangli along nangkachetongdun peji, penap apor alangliphan moidam pipo. Lasi pini arnisi rong padokokpo, an punu aphan, lasi kadokave atum tame nangchetongdun tha penap apor.